جئناك أتينا ندعوك، يا رب الكون ونرجوك. جئناك أتينا ندعوك، يا رب الكون ونرجوك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pamangnin tano ko Allah a ba tano niyan timoa ko sorga. Na aya mala na giyangkaya pagari tano, loks iyo, bangsa niyo, mayor. Madakl a pkhasongowan tano sa ingd a Ranaw a manga municipality. Bata bila bo angkaya Ramadan. Na bnd-bnd na arangan akn on a manga labi 40 a kiyasongowan tano a municipality sangkaya sold o Ramadan. Ogaid na aya bo a miyaoma akn on a mayor na giya gana siya ko giyangkaya pikong. Arangan akn on a marani so tawfik a pthagoda so kapagintaw o ingd a mala so panagontaman o dato ko kipansir o paratiyaya sii ko pizakatawan ko manga oripn o Allah sii ko ingd. Giyoto i di tano pamangnin ko Allah a ba dn giyangkaya Ramadan na so kiyaipos iyan na da sdp so amal, na da onot so paratiyaya. Ka aya mataan na ba dn panagompota angkoto a paratiyaya nago amal. Sabar rktano dn masoat so Allah. A giya dn i kasoat rktano o Allah na inopinan iyan angkoto a kabarakat ko lopa ago so langit. A giyanan i miyaaloy o Allah sii ko Qur'an. "Law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Aya dn a plkaan o Allah na langon a barakat ko langit ago so lopa. Ogaid na aya sarat iyan na paratiyaya ago sanggila ko rarangit o Allah. Na aya kapkhaadn o paratiyaya na igira miyagolowan so dato sii ko kaparatiyaya ago so kapagamal sa mapiya. Oriyan oto na aya alang tano sii sangkaya kalilimod tano imanto a da tano makandarainon sabap sa aya dn a miyaneg tano na so dn so pakatatayaan tano a mayor na aya miyanonogo. Na aya pn a alang tano ron na giyangkaya kabnar o wata ago so ama. Na onaan tano ron angkaya wata. Giyangkaya wata na onga o poso, tihaya o mata. Na limo iyan o Allah. Di aya khagaga a sakataw a manosiya a ba tig iyan na, aya maana niyan na kapasang iyan na kiyapakailay niyan sa wata. Di khakowa a lawas, miyadakdakl a mapiya i lawas a da makailay sa wata iyan, na madakl a piyangaroma niyan. Miyadakdakl pman a sasawar o iyotngn, ogaid na miyadakdakl a wata iyan. Karina oto a so wata na poon ko Allah, a limo rka o Allah. Sakataw kon a general sii ko masa o Muawiyah na miyamisita so Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma sii sa Sham. Ka initanazul iyan so kadato sii ko Muawiyah. Na aya kon a mliyo na inalangan o general. Tig iyan a apo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ana o ida akal akn na o ba onga tabangi. Na tig iyan antonaa i problema. Tig iyan a kangodaan ako pn na miyakapangaroma ako na taman imanto na da kami makailay sa moriyataw. O ba na katawan ka a okit a miyaneg ka ko ama ka dato a so Rasul sallallahu alaihi wasallam a kapakailay ami sa, aya maana niyan na moriyataw. Na aya kon a inidingil on o Hasan a tig iyan a, "Alaika bil istighfar." Pangni ka sa rila ko Allah. Na go niyan mbalingi si karoma niyan. Na go siran psada. Na tig iyan a adn a miyasombak akn ko apo o Rasul sallallahu alaihi wasallam a bolong sa kababalk. Na mag-istighfar ta. Na sii kon somiyong sa masgit angkoto a mama. Na sii sa walay angkoto a bai. Na kagiya kon a pkatorog siran, na miyagisii siran o pira i mingipag-istighfar oman i isa. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Pangni ako sa rila ko Allah na pthawbat ako ron. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ago so manga pd a siga o okit a kapag-istighfar. Ano man i isa kikirango na labi 700 a mingipag-istighfar iyan. Ana so kon so kiyamintina iran on na oman gawii na labi 700. Ba kon miyati na miyagdam angkoto a bai. Aw ba di skaniyan na miyakapoti so bok iyan. Na miyagdam iyan na di pkabaw sa palapa. Na miyakala i torog. Na lalayon on pkhararangitan. A tig iyan anto na aya magdam akn. Na tig kon i karoma niyan na isiyan ka ko manga layok ka. Na oman i isiyan iyan on na tig iyan a ika pkhararing ka. Na tig iyan antaa i pkhararing na loks. Na tig iyan a ba ngka dn ilay ka pkhararing ka. Miyakasiya olan mimbawata matay da bago a mama. Ikadowa ragon mimbawata pman bago a mama. Ikatlo ragon bago a mama. Miyaka-10 ragon, 10 kataw bago a mama. Miyamangadi palaya miyakamoray sa Qur'an. Miyatharo kon o Muawiyah, antonaa i sikreto ka? Isa ko kangoda nga na di ka pmbawata na go ka maloks, mitondotondog a wata. Tig iyan a sii akn na kiyasombakan ko apo o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Hasan a kapag-istighfar. Na tig iyan antonaa i dalil? Na tig iyan a giyangkoto a katharo o Allah sii sa Suratu Nuh, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara." Igira di ka mag-istighfar, lalayon ka dn babay o rantang sii ko Allah. A pangni ka sa rila sii ko Allah, na isa a resulta niyan na o di ka pmbawata na pakapmbawata ngka o Allah. Na taman ko Hud alayhis salam, na miyaaloy niyan sii ko manga taw, manga omat iyan, manga pagtaw niyan, angkoto a kapangni sa rila ko Allah, kapagomanan o Allah so kamamamai rka. Igira i maana niyan na mababaya ka mangni sa rila ko Allah, na okit a lalan ka ko kapmoriyataw. Go pman taaliki o manga ulama angkoto a totol. Na tig iyan a igira so wata ka na aya inioyag ka on na sisii pn ko tiyan i karoma ngka, angkoto a wata ka na aya inioyag ka on na halal, na mag-istighfar ka, na sisii rka so simba ago so kambayo rantang ko Allah, amay ko makala ka, malmk i poso, malbod a kapakamorays iyan sa Qur'an. Opama o aya inioyag ka on na haram, na matgas ka i poso, na tatalikodan ka so agama o Allah, makala angkoto a wata ka, di niyan tarimaan so bnar. Ay isa anan a kabnar o wata ka. Aya maana niyan na mipamili ka sa ina, ska mambo na mipamili ka sa ama, na sisii pn ko tiyan angkoto a wata na aya pkiyoyag ka on na haram, na amay ka makala, na aya mingiyoyag ka on na haram, na pipikiran ka a mingitonay ngka so isa a kabnar. Giyangkanan a wata Na inipd o Ibnul Qayyim sii ko manga limo, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." O ba nga ba mbilanga so limo rka o Allah na di ngka kaompas. Na go niyan man tafsiran a tig iyan a satiman bo a limo rka o Allah. Na o ba nga ba pgitonga i kala kaito a minginggay niyan rka a gona na di nga kaompas. Giya bo angkaya sabala a mata ngka. Giya bo angkaya sabala a lima ngka. Giya bo angkaya dila ka. Na ipoon ko kiyaoyag ka sii sangkaya ingd a doniya. Na taman imanto, na aya kala a mininggay niyan rka a gona, di nga kaompas. Di nga kaompas. Na pagilayn ka angkaya pkhababayaan ka ko liyawaw o lopa. Mimbaloy rka a limo o Allah, antaa ka miyakafitna rka. Na aya mala a pagilayn ka na so wata ka. Limo rka anan o Allah, antaa ka fitna. Na o giyangkanan a wata ka. Na igira pzambayangan na ba ka pzagadi. Na di nga pakapzambayangan. Na da ngka on sogoon so mapiya. Na da ngka on saparan so marata. Sigurado a fitna rka ko doniya ago sa alongan a maori. Na o giyangkanan a wata ka. Na di ka sambayang o da makasambayang. Na iniritan ka on na so Qur'an ago so hadith. Na inisinanad ka on na giyangkoto a mapiya a parangay. Pipikiran ka a mala a limo rka o Allah. Mala a limo rka o Allah. Miyakaisa ko na giyangkoto a sakataw a ustad. Na so kiyapakaoma niyan sa madrasa na somiyolod sa isa a grado. Na tig iyan ko manga morit iyan a, antaa i miyakasambayang rkano sa sobo, bayaon iyan a lima niyan. Giyanan i mapiya a ustad. Aya pagampaganay a pmolaan iyan sa mapiya paratiyaya na poso. Na aya paganay a pmolaan iyan sii ko morit iyan na angkoto a sambayang. Ano, mangoni isa na inibayaw niyan a lima niyan. A miyasala ko na angkoto a sakataw a di niyan kiporo a lima niyan. Na inobay niyan. Di na ikaritan ko. Ino nga di poroon a lima nga, tig iyan a da ako makasambayang sa sobo. Allahu Akbar. Tig iyan a angkaino, tig iyan a da ako makanaw. Tig iyan a ino ka da makanaw? Tig iyan a tiyorog ako. Ino ka da pakipokaw ki abi ngka ago si omi ngka? Na gomiyoraok so wata. Tig iyan a siman si abi ago si omi na di siran pzambayang. Allahu Akbar, na ba dn miyakaatras angkoto a ustad. Na tig iyan a sambayang a lohor ago asar, magrib, isa, na amay ka sobo, na kapasang ka dn i kapakanaw ngka, na ipagisiyan akn ska mapita, miyasambayang sa sobo. Assignment. Na kagiya ko na sobo. Miyagagawii a ibo a solusyon di makatorog. Ka o poon pakatorog, sigurado a di makapsambayang. Sigurado a di pkanaw. Na so kon so kiyapamadng sa light i abi niyan ago si omi niyan mimbowat. Na oman torogn na managop. Na aya kon a pagbangan, miyagabdas. Problema, madakl a aso a di nggbo. Di pakamal sa masgit. Limo o Allah na so miyagad a loks. Miyonot on, tiyondog iyan. Kagiya makasambayang, miyaling, miiga. Na o di pokawa, na di makasong sa madrasa. Na giyoto dn o miyakapira olan. Gomatay angkoto a loks a pgonotan iyan. Na miyakakisek gomoraok. Na kiyapagoradan i abi niyan ago si omi niyan. Ino ka pngoraok? Tig iyan a miyatay so loks a siringan tano. Na go dn, matag tano na siringan. Kna ba tano tonganay. Liyangag iyan si omi niyan ago si abi niyan. Tig iyan a tomo akn man a skano a dowa i miyatay a di giya loks anan. Allahu Akbar. Pakamsa. Opama na di ami ska nggastoan, khababayaan ami ska, langowan a khabayaan ka, phamasaan ami rka, pakino ba ka tomo ngka pn angkanan a siringan tano a loks, a kna ba tano tonganay. Tig iyan a skano na aya di niyo nggastoan na so lawas akn, so kailangan akn, so kakan akn, so darpa akn, na skaniyan na miyatoon akn a masgit ka ron sabap. Na o kabaya ka ina ago ska ama, a kababayaan akn skano sa sobra pn ko babaya akn ko ginawa akn na sambayang kano. Na miyakakriya angkaya dowa kataw. Miyakapanambayang siran. Na maito pn so wata iran. Na miyaaoniyan siran ko poon ko aya maana niyan na kalibotng o di kapsambayang. Na mingitogalin iyan siran ko sindaw o kapangangarongan sii ko Allah. Na giyanan i wata. Giya ko nangan na wata ka, na opoon ka masowa a miritan ka on so Qur'an ago so hadis ago so mapiya a parangay, na da dn anan pagonaan a mapiya a limo rka o Allah. Na aya mala na amay ko makaoma ka ko kobor ka a so mariya ko Mongkar ago so Nakir a madakl a kiyaribatan ko katharo ka ago so galbk ka, na madakl a da ngka misoat ko Allah, na madakl a inikadosa ngka, na kailangan a mitanar ka sii ko kobor ka. Na apiya kon mipoporod o Mongkar a lima niyan, ka imbadas iyan rka angkoto a tongkat iyan a apiya so bo so poro iyan i makagmaw ko doniya, na kasanaan a ipatay o langon a baraniyawa, na kibtad iyan kon na di niyan rka mapakatana. Na aya kon a matharo ka on a, "Ya oripn o Allah, ino ngka rakn da pakatana?" Na tig iyan a kagiya kiyapantagan a si wata ka. Apiya kapangadi ka, inilayam ka on so mapiya a parangay, piyakiimana, piyakipaganad ka on so manga kokoman o Allah, na miyangni ko Allah. Na piyangni niyan a rilaan ka o Allah, ikalimo ka o Allah, baloyin o Allah so sorba, aya maana niyan na kobor ka a sorbi o sorga, tiyarima o Allah sa kalbihan o gastong ka on, na kalbihan o tandingan ka on a mapiya, na kalbihan o babaya ka on, na kalbihan o kiyalayaman ka on, na tiyarima o Allah, na pakatorog ka, na pokaw ngka amay ko bangkit. Allahu Akbar. Anda manga da i mapiya, amay ko makala so wata ka, na mipamasa ka niyan sa service, mimbalay ka niyan, kasainangan iyan sa nurse odi na doktor. Giyanan igira i kalilid a pkhan'g ta ko ana wata iyan, a piyapiya niyan mapakapagiskwila so wata iyan, ka angkabalay si wata iyan. Na giyanan i pithamanan a balas on o wata iyan. Anda i mapiya san ago sa aya maana niyan na mitogalin ka niyan poon ko kalibotng o kambaradosa, na mitogalin ka niyan sii ko kaliwanag o paratiyaya. Kasabapan sa di ka masiksa ko kobor, na opama o kaolog ka ko naraka na khapakay a tipoongan iyan on. Asar a ska na barasambayang ka. Anda i tomo on? Na so sii ron ko doniya na pagawaan ka bo so limo o Allah a minggolalan ki wata ka. Na so sii sa akhirat na mataan ka sadn sa aya maana niyan na ana wata iyan a da niyan toroa sii ko lalan a kitoon ko Allah, a makaogop on, a makasapaat on, na makasndit dn sa hadapan o Allah. Oriyan oto na manga kakmpt angkaya oras tano, madakl pn a di mamaypay. Tig akn a opama sii mitogalin a baryo paypay sa Marawi. Ogaid na makapamaypay ta kagiya mayaw, o. Ogaid na giya majima kiyasongan akn a da kayaw niyan, giyangkaya lalapisan a. Pamakagaan tano. Na giyoto ba, giyangkanan a wata ka, na pinakaimportante rka na kababayaan ka. Na di maribat so babaya ka on. Na aya di ka karibat o babaya ka on, na miyatod ka sii ko toroan ka on. Na aya kikiyatodn ka on, na Qur'an ago so hadis. Na apiya nga pakapagiskwilaan, na matag anan lalan sii ko aya maana niyan na doniya iyan. Khapakay pakapagiskwilaan ka a mapiya, ogaid na o ba ngka on pakailakthalikodi so agama niyan. Sii ko miyangaonaan tano, na miyadakdakl a miyagiskwila, na di matao matiya sa Qur'an. Na imanto, alhamdulillah, miyagiskwila, miyatoril pn. Miyagiskwila, miyakapangadi pn. Na madodowa blid iyan. Madodowa garangan iyan. Na giyanan i pkatoman sii sangkaya kapagintaw ko doniya. Oriyan iyan na matarbiya ka, malayam ka, masinanad ka ko agama, na aya minominos na mapakasambayang ka. Na mapamolang ka ko poso iyan so babaya iyan ko Allah. Babaya iyan ko agama niyan, babaya iyan ko ingd iyan. Na babaya iyan sii ko aya maana niyan na manga tonganay niyan. Na o masa ka on anan a malayam ka a pkhababayaan iyan so Allah, na pkhababayaan iyan so sogo o Allah, na go so agama o Allah, na go so ingd iyan, na go so manga tonganay niyan, number one. Aya maana niyan na taw sii sangkai doniya. Na kabnar iyan rka anan. Na nanay no di tano mapaniyorkat. Na aya pman a togalinan tano on so kabnar o manga loks. Palapalaya tano adn a ina iyan, adn a ama iyan. Na igira maito ka na apasa ka si omi ngka. Ana awid a akal ka omi, ana khabayaan ka omi, adn a pamasakan ka omi, ana masakit ka omi, abi. Giyanan tano isa ko maingaito tano. Tirog ka sii sangkoto a sala, miyakanaw ka, tatanggoba nga piyapiya. Sii ko igaan ka. Pkhayawan ka, piyapiyan ka. Ana sakit ka, aya maana niyan na datar o aya pkhasakit si omi ngka ago si abi ngka. Giyanan i ina ago so ama. Mala i gagaw. Sii ko oras a kaikailangan tano siran, kiyababayaan tano iran. Sii ko oras a malobay tano, siran i bagr tano. Sii ko oras a da a khakan tano, piyagpr tano iran. Sii ko oras a da a papnditar tano, piyakanditar tano iran. Sii ko oras a da a khababayaan tano, kiyababayaan tano iran. Giyanan i ina ago ama. Ogaid na kna ba na libre. Na kna ba ska rktano sikat o ina tano ago ama tano. Aya somikat on na so Qur'an ago so hadis. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indakal kibara aw ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Inisogo o Qur'an a piyapiyaan ka si ina ka ago si ama ka, bata bila bo igira miyaloks a siran man i miyakakailangan rka. Si ina ka, pamili niyan a di piyapiyaan so bontal iyan. Manga pipiya i kanditar. Manga pipiya i pangnngkn. Ogaid na so dn so kinitogalin ka sii ko tiyan iyan. Na kiyatagoan sa di ngka so khakan iyan ago so khabaw niyan. Na lalayon pkhararangitan. Na di dn mapipiya ginawa niyan. Na di niyan mapnditar so aya pkhababayaan iyan nditar. Angkaino na aya di niyan makasokodan na giyangkoto a kapakaala o tiyan iyan. Na di niyan mapthakor so bontal iyan. Ka aya di niyan na aya maana niyan na pkiyawid a akal na andamanaya giyangkaya kapiyapiya niyan ko kapagawidi niyan rka. Na amay ko pmbawata, na da dn a satiman bo a baraibo na ba di pltos i ating sa kiyasakiti ron. Na imanto a kailangan ka niyan. Na o ba ngka on panganogoni so maito a tamok ka. Na o ba ngka on panganogoni so serbisyo ngka. Na aya mala na kababayai ngka. Ka oras a kababayaan ka si omi ngka ago si abi ngka, na miyonot on so langowan a kabnar na khapakay pn a kasobraan ka. Amay ko pkhababayaan ka siran. Igira pman a si abi ngka ago si omi ngka na korang so babaya ka on, ka kiyalapisan o babaya ka ki karoma ngka, ago so babaya ka ko wata ka, na babaya ka sii ko doniya ka, na babaya ka ko tamok ka, kiyalipatan ka angkaya miyarasay rka. Dowa niyan siran, mala a so mariyang ka sa hadapan ko Allah. Apiya giyangkoto a kapamasong, giyangkoto a opn o adn a oriyan a angkoto a inisapar o Qur'an a uff, na isapar pn o Allah. Na opama mabaloy a kalipatan ka so onot kiran, na kalipatan ka so babaya kiran, na kalipatan ka so serbisyo ngka kiran, na kalipatan ka so gasto ngka kiran, na kalipatan ka so aya maana aya babaya ka kiran sii ko kiyaloks iran, na aya maana niyan na pipikiran ka dn a khaoma ngka sii sangkai doniya so rarangit o Allah, na aya mala na sii sa alongan a qiyamah. Na kagiya madakl a wata a liyo pn sii sangkoto a di niyan ikhapdi si ama iyan ago si ina iyan na pgatowan iyan pn. Na giyanan i dosa a o di ka tawbat ko Allah a di ngka dn khalipos sii sangkai doniya, na khaoma ngka dn sangkai doniya ko onan o da ngka kapatay, na aya mala na so kobor ka na lalambo na sii ko naraka. Tlo a dosa a miyaaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam a khabayadan sii sangkai doniya a di ka pn matag matay na khabayadan ka dn. Mawaraw sa loks iyan, barasina, ago giyangkanan a aya maana niyan na di pndiyakat. Ka isiksa on sii ko kobor iyan. Oriyan iyan, na giyangkanan a mbala a loks ka. Miyadakdakl a manga totolan on sii sa hadis. Giyangkoto a manga wata a miyodas ko Rasul ka khabaya jihad. Na iniiza o Rasul o adn a loks iyan. Na pitharo iyan a adn a tig iyan a sii ka kiran jihad. Giyangkoto aya maana niyan na wata a miyakalima ragon. Na di niyan tharoon a sii ptoroga sii ko sorga. Na miyamasa so manga pd iyan. Opama na sisii ka sa doniya na sii ka pkatorog sii ko sorga. Imanto song tano ko mala a ulama. Somiyong siran ko mala a ulama. Kna ba anda pmtng a pd ami aya a miyakalima ragon na pkatorog kon sii ko sorga. Na tig iyan a antonaa i osayan ka on? Na tig iyan a miyakalima ragon na pgaloy a anak akn, so ina akn ago so ama akn a miyaloks, na amay ko miyapakakan akn siran, miyapakanditar akn siran, kiyapanrapoan akn siran, na torogn siran, na pgiga ako ko dasigan iran. Na ba di so sorga na sii ko kababaan o palo o manga ina, na so sorga na sii ko dasigan a kadadaslan i ina ago si ama, a apiya adn a mapiya a igaan sii sa sabala, na kabaya akn na sii ako pkatorog sii ko, aya maana niyan na kaposan o manga iran ka o ba adn a pkakaid kiran na anak akn, sakn i maona matay di siran. Na aya maana niyan na miyagakes ko na angkoto a mala a ulama. Angkoto a mama na tig iyan a pure a lima ragon na pkatorog ka sii ko sorga. Sakataw a bai a saya tano pagposa ka tiya pgalas 11. Na adn man a miyatalik oto so manga pakaisa kagiya. Na limo o Allah ka sii sangkaya doktor tano na niyan mapanbag. Kapakaisorat iyo. Manga pakaisa related sii ko kapagingd, sii ko kandiyakat, sii ko kakaromai, kandadarodopa. Ago so pagltltan o siringsiringan. Batabi labos no manga kokoman. Na aya maana niyan na giya ko na angkoto a sakataw a ina na miyabalo. Na giya ko na angkoto a kiyabalo niyan na aya bo a pd iyan na so wata iyan na pngodangoda. Na so kon so kiyapakalbng iran. Na miyailay niyan si wata iyan na di mapipiya ginawa niyan. Na inobay niyan na tig iyan a ikaritan ko katawan akn na miyatay si abi ngka na awid a akal ka, ka kagiya da nggasto rka na pakagnk ka mangadi. Na kataya ako. Apiya tig iyan a aya pn a bontal akn na giyangkaya sabala sa mata akn na milalsa ka da odi iyan. Na di ako mataon ditar. Na miyaloks ako. Na ipasad akn rka a sii rka bo sabap a di nga kapakapasad mangadi. Na tig iyan a, anda ka kowa sa gasto? Tig iyan a aya gasto ngka na ating akn. Na aya gasto ngka na panagontaman akn. Na aya gasto ngka na langon a aya maana niyan na pkhagaga akn. Ka aya tig iyan a plano akn na pnagikor ako sa manga manok. Na pmomolaan ako. Na aya maana niyan na di akn indagang na so di akn manga arga iyan na giyanan i gasto ngka. Na aya pn a pngadian ka na so miyakapiyapiya madrasa. Na ini-enroll iyan sangkoto a mapiya madrasa. Na katawan iyo angkaya mapiya madrasa, aya di sisigiyan o manga estudyante, manga murid. Na giyangkoto a manga pipiya a nditaran, talompa, gamit. Na aya kon a masosowa angkaya wata a ilo. Na misisibay. Allahu Akbar. Ogaid na igira sii sa klas, na skaniyan i number one. Kaya kalilid sa angkanan a kargnan a da a gasto niyan. Na mapipikir iyan a di mararasay sii sangkai doniya, na di makapanagontaman. Na igira kon a kowan na sabap sangkoto a ka-bright iyan, kapasang iyan, katotordo niyan, na skaniyan i mitataya o bright a wata sa klas. Ogaid na di pkasambi sa talompa. Di pkasambi sa uniform. Na manga samok pn so manga classmate iyan. Na makaoma-kaoma sa walay na pmli na mapipiya ginawa iran ki omi niyan. Apiya dowa-dowa siran. Na pgatoang siran, prmbang siran, lalayon siran makasisinga, mapipiya ginawa iran, giyanan i pamilya. Apiya dowa-dowa kano kataw, tlo kano kataw, ginawa iyo, aya bo a pkisda iyo, manga raon a otan, na asar a di kano ngginawa iyo, mapipiya ginawa niyo, giyanan i mapipiya a pamilya. Apiya pman i kala iyan a pamilya, na kala iyan i kadato, kapiya niyan i bangsa, mapiya i walay, mapiya i serbis, amay ko aya di iran i tatawagan a dawra. Na di siran pnggiginawai, kna ba mapiya a pamilya. Na aya kon a pasad iran na omi o ba ka psong sa madrasa. Na tig iyan a oway, di ako ron msong. Kagiya pkhalk iyan o ba smokaw manga morit. Kagiya giyangkoto a di matao nditar. Na lasa ka pn a sabala a mata niyan a da odiyan. Miyasala ka giyangkaya wata, giyangkaya wata mingibagak iyan so loto iyan. Ago ron on mitelo ko ni ina iyan. Da niyan raot a saliyo, mingisaloba iyan on sa kowarto. So kon so kiyasorong on i wata iyan, miyaalaw niyan, miyakanggek sa siran, madi siran ginawai. Aya tawag iyan a omi. Na giya ko niyan on sa gadi angkaya manga samok a manga morit. Na tig iran a giya i besi o mingka. Na go iran on plbada, go iran smoka. Na miyakapalagoy ko na angkaya loks a pakagoraok. Na giya ko na angkaya wata iyan na kagiya makaoma. Di ptero. Di kn. Di kapmitiaraan. Tig on i omi na ano ka ini kasalin. Kangkad. Di kn. Tig iyan antonaa i problema, antonaa i miyanggalbk akn. Tig iyan a ino ka song sa madrasa, inikaya-aya akn ska. Allahu Akbar, na tig on i omi niyan a kiyasakitan ako dn. Sa oto a kiyasmoka rakn o manga morit a manga samok. Ogaid na mas masakit rakn angkaya kiyatero angka on sa ipkaya on sa taw. Allahu Akbar. Aya niyan roo na miyalin so di iran kapagatoan, so kaprmbang iran, di iran kapsla, miyalin. Taman sa aya maana niyan, igira bo a na manga importante iran di kambitiyarai. Go maka-graduate. Na go maka-abroad. Na so kiyapaka-abroad iyan, kiyadaan sa pd angkaya loks. Sii sangkoto a walay a opama ko masogat a ndo na kotng. Sabap sii sangkoto a pltosan. Na da pd iyan. Kagiya ko na maoma so kapmbakasyon. Ay, na masosorong dn o ina iyan a miyakasiya o olan. Na mapipikir iyan angkoto a wata iyan na miyaoma so kapmbakasyon na da dn bakasyon. Na palaya dn miyakaoma so manga pd iyan na da dn makaoma, na apiya sorat na da. Miyakadowa ragon da makaoma. Miyakatlo, miyakapat, taman sa pito ragon na da dn makaoma. Allahu Akbar. Na da niyan sorati. Na miyakapanik ko siringan iran. Da niyan antonaa i miyasowa a wata akn a miyakapito ragon. Na ibt ka da dn a somiyagad rakn a sa alongan bo a ba akn di mapipikir. Na kataya da ko niyan sorati, da ko niyan, aya maana niyan na balingi. Na di akn katawan o antonaa i masosowa iyan. Na oman i isa na kna o manga pd iyan di iran katawan. Aya na tig iran a di nga makatawan. Na miyakaoma si wata ka miyakapasad. Na so kiyapakapasad iyan na miyangaroma. Na sii sa sangkaya sabala a bariyo. Na tlo dn a taw a wata iyan. Aya na ba kon miyakabaling angkoto a loks, da dn paninimo. Domiiri ka dn liyalag iyan angkaya sa bariyo. Pisatiman iyan so walay a oman i maoma niyan a walay na totokn iyo, di niyo katawan o anda sii babaling. Angkaya wata akn a miyakapasad mangadi. Na tig iran a kaoto. Miyatotok iyan so paitaw na aya miyakalakaw na si wata iyan. Na ipoon sa palad a ina taman sa olo na palaya niyan piyangangarka, giyanan i ina. Ina, apiya kala a rata a ginawa niyan rka, na o mailay ka niyan na pkhada so rata a ginawa. Andamanaya i di nga on kapiyapiyai? Andamanaya i kapagatoing ka on? Andamanaya i di nga on kikapdiin? Andamanaya i di nga on kapsirbisyoy? Giyanan i ina. Na aya kon a gaga ka sii ni ina iyan ago makaliyo so manga wata iyan. Na go nggogoraok ka inikalk iran angkaya loks a lsak i mata. Na go niyan kakapti sa barokan si ina iyan. Na mingitolod iyan sa kalamalama, tig iyan a baling ka. Di ka sii psong. Allahu Akbar. Na pngoraok si ina iyan na mbaling si ina iyan na pngoraok a marorop a poso iyan. Na kaprangaw a kapakalakad iyan. Na pkiisa iyan sa ginawa niyan o antonaa i kasalaan iyan. Apiya so da rowar-rowar na wata iyan na di niyan siyapn. Na miyalokes na da a meritan on, na da a siyap on. Na kagiya ko na moso kiyaipos iyan na miyagiraw angkoto a wata iyan na pemeliin i ina ka di ako ron song na miyakaoma. Na di akn pembanogen na pimbanog ako niyan. Katawan akn na ino ako ron di song a giya igira miyakaoma ako ron na di mbaloy a bisay akn. Ipemipiya ako niyan, tinda sa makan akn, pengagoden ako niyan, langon a galebek iyan, di den mapaparo, di ako niyan masoat. Na aya mingibolong akn on na di ako ron pekailay na takino pa, ka ba akn den miyaringasa. Na somiyong on, na aya pakamesa na kagiya ko na maoma niyan so walay iran. Na miyadakdakl a taw ron. Ino kano aya matitimo, si ina ka di tenodan. Go niyan kon masayaw so toak. Na go niyan maabna olo i ina iyan. Na petawag iyan si omi niyan. Omi, sembag ako nga miyakaoma ako. Di den makapetero ba niyan malalangag. Miyailay niyan a lima i omi niyan a komakapet sa sorat. Kinowa niyan na biyatiya iyan. Na tig iyan a ikaritan ko, katawan akn a pekaoma ka. Ogaid na miyangali ako ka o ba amay ko makaoma ka na di ako den makatero, ogaid o di na miyatay ako den. Na inisorat akn so kebabayaan akn rkatero. Aya tig iyan a kebabayaan akn rkatero na penalamatan akn ska. Kiyabalasan ako ngka den. Ka aya mingibalas ka rakn na miyakapasad ka mangadi. Na giyanan i tito a pangarap akn. Na aya maana niyan na ipagiza akn rka na antonaa i kasalaan akn. Miyakapito ragon a piyasorat. Na pteroon akn rka a da den a somiyagad rakn a salongan bo sangkanan a pito ragon a ba akn ska di mapipikir. Na masosorong akn so kapoonan ka amay ko makaoma ka, da ka den makaoma. Antonaa i kasalaan akn? Miyangaroma ka, da ako nga pakatokawa. Piyagapoan ako, da di akn katawan. Somiyong ako rka, piyakabaling ako ngka. Antonaa i kasalaan akn? Na isa ko man a tig iyan a maito ka, na sasabala a mata ngka. Na inikawan akn o ba amay ko makala ka na di ka tarimaan o manga taw. Na kasabapan sa malalong ka. Na inawidan akn ska na somiyong ta sa doktor, na piyakikaloit akn on so sabala ko mata akn. Na initogalin akn rka sa babaya akn rka. Na imanto, na inibalas ka on, na inikaya on ka sa taw. Inibalas ka on na pito ragon a piyasorat. Na miyangaroma ka, da ako nga pakatokawa. Piyagapoan ako, da ngka rakn pakikilala. Na ino, sabar ako den, aya importante na mingitonay ngka so sangan ka a miyakapasad ka mangadi. Na giya ko na angkaya wata iyan na datar on o inidag a langit. Na miyakatipo sa lopa ka aawidan iyan si omi niyan a masasakopo niyan. A mipegaloya niyan sa sebangan sedepan. Lilod raya a di pekabalas tero. A pekatawag iyan si omi niyan. A tig iyan a omi ko lay, na pekebabayaan akn ska, ka maito ako pen a tig iyan na kiyatokawan akn. Kiyatokawan akn a giyangkaya sabala sa mata akn na ska i kimataw. Na pisipatan akn ska na di nga kabaya o ba akn nga tokawi na piyagma akn rka. Na giyoto i inolog akn rka so poso akn na tomoon akn ska omi a di giya ginawa akn. Na taman sa kiyapelebadar ka o manga classmate akn. Na miyapikir akn a ino mararasay si omi a di tarimaan o manga taw ka sabap rakn, ka apiya so di patot o ba niyan rakn began a sabala a mata niyan na inibegay niyan rakn sa babaya, babaya iyan rakn. Na ino bes mararasay si omi a di tarimaan o manga taw ka sabap rakn, na go ako a tig iyan tabid sangkanan a palaw, ka tipo ako ka an ako matay, ka angka kaday sa rikor, na angka kaday sa aya maana niyan a awid a akal. Na miyapikir akn man a o matay ako na ba akn ska den miyasiksa. Na giyoto i sabap a aya bo a mingibolong akn on na ba ako rka den di pekailay, di ako rka song, di ako rka makipkoneksiyona, ka di akn babanogn o andamanaya i kada ngka sa rikor. Na takino ba ka ba akn ska den miyaringasa. Na di nga di teroa o ba ka kiyalapisi ko poso akn. Kagiya nga na miyakapito ragon na ibt ka da mambo a somiyagad rakn a salongan a ba akn ska di pkhagoraoki. Na miyangaroma ako na da akn rka, da ka kalapisi ko poso akn. Na mimbabawata ako na ska i pkhabayaan akn di so pamilya akn. Na imanto, miyaribat ako. Takino ba ka aya bolong na o ana serbisyo ngka rakn na sakn i pkhaona on. Na o malobay ka na sakn iyan a bagr iyan, na imanto na miyakaoma ako rka na da ako lakay. Na prilai ako ngka. Na miyalangag kon i omi niyan. Na miyangidadarp man a lo iyan a makasisinga. Na miyakanggagsa siran. Na sii dn miyatay angkoto a loks sangkoto a kanggagagsa iran. Na so langon a datar a miyadn a manga ina iyan, na manga ama iyan a oyagoyag pn, na mlakay ka pn. Na pangni ka on sa rila, na sirbisyo ingka, kababayai ngka, nggastoy ngka, di ngka khagaga ngka, mlakay ka pn. Kalotang ka so kasorgaan sii ko atag o manga ai ran. Ridallahi fi ridal walidain. Igira masosoat rka so mbala a loks ka, masosoat rka so Allah. Sakhatullah fi sakhatil walidain. Igira pkharangitan ka o mbala a loks ka, pkhararangitan ka o Kadnan ka. So pman so langon a da raot sa loks iyan a imanto na aya bo a psagadan iyan na so kobor o ina iyan ago so ama iyan. Na khapakay a pkhatago sa ginawa ngka, igira miyakawid a akal ka, igira miyasakit ka, igira na problema ngka, o ba bo sesaya si ina, o ba bo sesaya si ama, khatawag akn si ina, khatawag akn si ama. Adn pn a lamba ka bnar ka ina ka ago si ama ka. O ba na somagad rka a wakto, di ngka pkhapalad a langit, ya Allah, rilai ngka, ya Allah, kalimoon ka, ya Allah. Baloy angka so kobor iyan a sormbi o sorga. Ogaid iyan masowa ka, mingitonay ngka so moripori a kabnar ka o mbala a loks ka. Balasan kano palaya o Allah sa madakl a mapiya, ba tano dn pakasorga o Allah sa, aya maana niyan na timoon tano niyan ko sorga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.